Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, эфирын иворъёс. Шаерамы егитъёслэн парламентсылэсь кыкетӥ ӧтчамзэ кылдытон уж азьланьтӥське. Парламентын ужаны мылкыд карисьёслэн куриськонъёссэс сётыны дырзы толэзь но ӧз кыльы ни. Кыӵе куронъёс пуктӥсько парламентэ быръиськыны мылкыд карисьёс азе, ивортӥзы Кун Кенешлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Светлана Кривилёва но егитъёслэн парламентсылэн нырысетӥ ӧтчамезлэн кивалтӥсез Андрей Макаров. Соос верамъя, егит парламентаризмез азинтон — кивоштӥсьёсты дасян одӥгез устоез амал. Выль ӧтчаме быръиськыны мылкыд каремзы сярысь туннэ 170 егитъёс ивортӥзы ни. Ужкагазъёсты сётыны луэ на 10-тӥ инвожоозь. Куриськонъёсты басьто Кун Кенешлэн юртаз 103-тӥ кабинетын. Кызьы вылӥ дышетсконниосты йылпумъям егитъёсты гуртэ кысконо, со сярысь вераськон мынӥз толон Кун Кенешын. Отчы пыриськизы вылӥ школаысь, дышетонъя но ужъя министерствоосысь ӧнерчиос, ёрос кивалтӥсьёс. Егитъёсты гуртэ кыскон пумысен лэчыт ужпум быдэс Россиын кылдэмын. Эмчиос ласянь амал шедьтӥзы, миллион манетъем юрттэт тыро. Мукет ӧнерчиослы но гуртъёсын улон интыос ӝуто. Целевой амалъя школаез йылпумъямъёсты дышетскыны келяло. Но со но уг юртты шӧдске, ужась киослы кулэяськон югдур лэчыт сылэ. Кенеше пыриськисьёс кун кивалтэтэ вазиськыны туртто. Со понна нимысьтыз программа кылдытыны кулэ. Элькунысь нюлэсъёсын эшшо одӥг тылпу потон учыр пусъемын. Тылпу кылдӥз Воткаысь нюлэс возёсын. Солы гомӟыны маза ӧз сётэ, кысӥзы. Озьы туннэ нуналлы элькунысь нюлэсъёсын куать тылпу потон учыръёс луылӥзы ни. Гурт атас 4 гектар пала тэльёсын кузёяськиз. Ваньзы соос алямзылэсь азьло кысылэмын вал. Со сяна, бусыосын 15 тылпу потылӥз. Нюлэсъёсын огъя югдур та дыре омырысен но, музъем вылысен но эскериське. Нимысьтыз патруль ужа. Кыз турынэз сутӥсьёс, тылскем лэсьтӥсьёс но огъя тылын выронъя куронъёсты быдэсъясьтэмъёс кыл кутоно луозы. Нюлэсчиос та вакытэ мукет но сюлмаськонъёсын уло. Куасьмем кызъёсты корам интыосын писпу мерттон ужъёс азьланьтӥсько. Туннэ нуналлы 2000 гектарлэсь ятыр пинал тэль мерттэмын. Чакламлэсь со 80 процент палаез луэ. Завьял, Шаркан, Юкаменск но Яган лесничествоосын тулыс ужъёссы йылпумъяськизы ни. Хими ужтӥрлыкез быдтонлы сӥзем меӵак телефон герӟет ужалоз туннэ Кизнерын. Юанъёсын вазиськыны луоз 10-ысен 12 часозь. Калыклэн юанъёсызлы валэктонъёс сётъялозы элькун кивалтэтысь, ёрос администрациысь ӧнерчиос, эмчиос, экологъёс. Тодады вайтомы, Кизнерын хими ужтӥрлыкез быдтонъя ужъёс кутскыны кулэ вуоно арын. Ужъёс нуисько хими ужтӥрлыкез быдтонъя федерал программа быдэсъяськем улсын. Элькунамы семьяосын ужанлы бадӟым саклык висъяське. Пӧртэм программаос быдэсъяськем улсын егит но трос нылпиё семьяослы юрттэт сётӥське. Кез ёросын трос аръёс ӵоже ини егит семьяослэн «Надежда» нимо клубзы ужа. Отчы ог 15 семьяос пырисько. Кез ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. Екатерина Ардашева нылыныз ӵош егит семьяослэн «Надежда» нимо клубазы дыртэ. Туннэ ёзчиослэн кенешонзы ортче. Екатерина кузпалыныз ӵош куинь ар талэсь азьло мылысь-кыдысь вуиз та огазеяськонэ. Улонмы яркытгес луиз, шуэ Катя, кусыпъёсмы но юнмазы. Семья со улонын самой дуноез. Семья со тынад пускаред, кудын тон царица, но кытын тонэ витё, кытын тон кулэ, кытын тонэ ярато, кытын тон ваньзэсты яратӥськод. Семья со самой дуноез бен, действительно. И вот такое вот предложение. Или вот к Алексею туда вот на пруд поехать, да, там вот лавочки у них стоят, всё. И сделать, мы делали там тогда турслёт. «Надежда» клубын кенешо, кытын 1-тӥ инвожо нуналэ пиналъёслы сӥзем праздникез радъяны. Туннэ клубазы 15 пала егит семьяос пырисько. Тямыс ар куспын удмурт но Россия ӵошатсконъёсы вуылӥзы, вормисьёс луыса бертылӥзы. Жить интересно, больше ярких моментов. Потом, когда смотришь эти фотографии, перелистываешь, даже сейчас вот на планёрке смотрят эти фотографии. Интересно, интересно, жизнь наполнена яркими красками. Потому что наша жизнь вообще состоит из маленьких наших побед. И вот это наша одна небольшая маленькая победа, когда мы снова вновь и вновь можем собраться, поделиться какими-то радостями в жизни. Егит семьяослэн клубзы валче ужа культура юртэн. Клублэн ёзчиосыз пӧртэм ужрадъёсты ортчытъяны юрттӥсько, нош культура юрт соослы аппаратуразэс висъялля. Огкыл шедьтыса ужамлэн емышез но шӧдӥське. Та егит семьяосы огазеясько егит калык, соослэн мылкыдзы туж шумпотытэ калыкез. Пиналъёс будо чеберез адӟыса, чеберез тодыса, Сцена вылын соос возьмато асьсэлэсь кырӟамзэс, эктэмзэс, и капчи мылкыдзэс. Соин ик туж шумпоттэ калыкез соослэн мылкыдзы, капчи мылкыдзы. Егит семьяослэн мылкыдзы бурдъяськемын, азьланяз но трос малпанъёссы. Та клубзы соос понна юрттэт но вайись, мылкыд но сётӥсь. Татын соос одӥг семья кадь луэмын ини. Азьланяз мукет семьяос но клубе ветлыны мылкыд карозы, оско огазеяськонлэн ёзчиосыз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пиналъёслэн гужем каникулъёссы кутско, нош выль дышетскон арын соосты выльдӥськонъёс витё. Россилэн азьвуртэз Владимир Путин кун кивалтэт азе нырысетӥ инвожоысь школаосын нимысьтыз форма юнматон сярысь катчектос дасяса Кун Думае сётыны ужпум пуктӥз. Ку Росси парламент катчектосэз эскероз, юнматоз но ку выль кат улонэ пыӵаны кутскоз, тодмо ӧвӧл. Но ӧнерчиос чакламъя, солэн кулэлыкез бадӟым. Удмуртия понна школа форма юнматон ужпум выль ӧвӧл. Сизьым ар талэсь азьло ини сыӵе ӵектон вал. Та дыре пичи классъёсын уноез дышетскисьёс формаосын ветло. Школаын нуллыны чаклам нимысьтыз форма меӵак герӟаськемын нылпиослэсь тазалыксэс утёнэн. Соин ик солэн ӟечлыкез азе чурыт куронъёс пуктоно, шуо ӧнерчиос. Школа дӥськутъя воштӥськонъёс азе пуктэм пӧртэм, мукетыз ужпум: пӧртэм бюджето семьяосысь нылпиос ог-огзылэсь медам весъяське. Кун Дума школаын нимысьтыз форма нуллонэз юнматӥз ке, оло, вуоно дышетскон арысен ни вань школьникъёс огъя дӥсен ветлозы. Гужем ужалод, коньдон поттод. Туннэ Ижкарын быдэ вуымтэосты гужем уже интыянлы сӥзем кутрес ӝӧк сьӧрын кенешон ортчоз. Пумиськонэ 25 предприятиосысь но организациосысь кивалтӥсьёс пыриськозы. Кенешонын нылпиосты уже интыянэн герӟаськем ужпумъёс, быдэ вуымтэослэн эрикрадъёссы сярысь вераськон мыноз. Матэктӥсь гужем каникулъёсы пиналъёслы шутэтскыны, тазалыксэс юнматыны но луонлыкъёс паськыт луозы. Гужем ӵоже каръёсын но ёросъёсын 700 пала пӧртэм пуштросъем но пӧртэм амалъёсъя ужась лагерьёс ужалозы. Кар сьӧр лагерьёс, школаосын ужась спорт лагерьёс но мукет. Соосты радъянлы элькун коньдэтысь 300 миллион манетлэсь трос уксё висъямын луоз. Ӵукна понна таин ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын ми тӥледыз тодматомы туннэ 19 час 40 минутэ ӝытазе. Нуналды чакламдыя мед ӧръяськоз. Ваньзэ ӟечсэ. Ӟеч луэ.